Правоохоронці Дніпропетровщини продовжують виявляти факти перевезень твердих побутових відходів із Львівщини. Лише за минулу добу виявили 12 вантажівок, які перевозили тверді побутові відходи територією області. 4 такі вантажівки зупинили на Донецькому шосе у Дніпрі. Водії пояснили, вони везуть відходи до міста Покровська Донецької області. Так зазначено і в накладних. На місце викликали поліцію, співробітників Укртрансбезпеки та фахівців санепідемслужби, які задокументували дані факти. Всі події зареєстрували в журналі єдиного обліку. Наразі триває перевірка. Сьогодні в черговий раз ми задержали тут на в'їзді в город 4 машини з львовським мусором, який по документам слідує как бы, в Донецьку область. Але по перевіреній нашій інформації, Донецкую область из Львова ничего не должно приехать, и там нету никаких полигонов, куда по документам должен следовать этот мусор. Сейчас совместно с сотрудниками национальной полиции эти машины остановлены, вызвана следственно-оперативная группа, составляется материал. Ну, дальше как бы сотрудники полиции не могут их не задерживать ничего. Мы их просто пытаемся, сейчас будут они проведены за пределы области, опять по месту их загрузки. Львовский мусор был выявлен в селе Партизанском, две машины было выявлено здесь. Значит, приехали сюда, вызвали следственно-оперативную группу, собрали в кучу эти 4 машины. Значит, следственно-оперативная группа сейчас занимается, собирает материалы, будем принимать решения. И также еще одна машина находится сейчас остановлена в Царичанском районе. Две машины в городе Павлограде при въезде остановлены. Аналогично вызваны на места остановки следственно-оперативные группы для разбирательства и сбора материалов. Значит, эти машины, которые остановлены после разбирательства, будут отправлены обратно на место, откуда они приехали. Мы не позволим, чтобы со стороны правоохранительных органов, чтобы мусор выгружали, бытовые отходы выгружали как в городе Днепропетровске, так и за ее пределами, то есть в Днепропетровской области. Нагадаємо, раніше на території Криничанського району стався випадок, коли водій вивантажив сміття у непередбаченому для цього місці. Тоді всі вантажівки у супроводі поліцейських відправили до межі Дніпропетровщини та Полтавщини і повідомили про це Національній поліції в Полтавській області.